Eh, nan deh. Osok badan lai ko. Agak lamo deh ko, eh. Ajudan den tangah mano lo. Eh, dunia, dunia. Dunia ini panggung sandiwara. Ceritanya mudah berubah. Ndeh. Mati den lah. Eh, anu lah ajudan den, eh. Sek! Oh, Sek! Sek! Huh, dingin badan. Sek! Anu lah, anu. Woi, Sek. Apo? Wah, ang ni imbo-imbo, yak ko dak bunyiang. Lah jaleh pakai kacamato, Pak, bos, ah. Eh, dah boli nang dah baru. Lu lap lu. Imbo dak bunyiang. Ya. Nampak dak apo ang kau, ah. Ha. Dak apo, Bos? Sakik gigi den, sakik gigi. Sakik gigi siko tampek nak siko tu. Den urang kayo, Sek. Urang kayo sembarang ko, di siko, siko ge. Oh, itu? Ya. Sek. Tahu lah. Kok ado urang mancari den, ah. Kalau Pak Jorong, ah, mancari den, ah. Ang kecek den dak ado siko, ya. Deh. Tapi kalau si Dar nye, ang kecek den ado siko. Deh, deh, deh. Den ndak coliak tu baa perhatiannyo ka den. Den mano? Ah. Ini ang jago lah rotuak nan banyak muko. Di muko tu lah, lah tagak lah. Ah, anti aku lo. Anti lah, iyo, mak, tu lah. Nah, tagak muko kuang, muko kuang kah? Nampak. Dicilok urang kaus urang, ah. Honda ka Honda, Honda ka Honda aja nang ngapon. Eh, inde, Mang. Eh? Itu. Nampak urang tak? Eh, tu lah. Eh, bungkang lah bos ni, bungkang. Ha. Bana idak, bini idak, arato banyak. Ai, ko lah kamari lah jatuah sok lai, ah. Ah, nan idak punyo awak lah sok lai kan. Eh, lomak iduik ini, ah. Lolok salayang lo. Assalamualaikum. Dah. Waalaikumsalam. Eh, Pak Jorong. Mano Zaleha tu? Zaleha nyo poi. Poi mano? Antah bajalo gak ko, eh. Eh, awak kan yang normal lah, ka pai jalan-jalan sana. Yang normal? Iyo, pai jalan-jalan. Wih, buek Idar ciek aja dah. WA, WA Zaleha nomornyo. Nomor kan? Nyo dak buek HP dah. Dak buek HP lo deh. Ayolah, Dar. Betu mah, Dar. Hah? Tu dak ado, Dar. Tu buek Frankie, Dar. Kalau Dar lem, kalau Pak Jorong, mano kan namo, Dar. Jatuah apa, eh? Jatuah. Eh? Baiklah, sabuik ka Frankie mo. Deh. Mbuk-mbuk lah. Tapi lai babuek Idar ka dak? Ah, ih, tu apa itu? Idar, pai lu. Nyak Dar, pai. Apa dah? Mbuk lu ya. Da Frankie. Da Frankie. Mano Da Frankie? Ui. Eh, sabun kiro sangko tembok babuek baru, eh. Sabun. Mano Da Frankie, eh? Sabun. Mano Da Frankie? Da Frankie. Eh, sabun. Eh, Ya Allah. Lolok, Mbah. Sabun. Eh, Idar. Apo, Dar? Dia sadar dia sabun, eh, lah. Untuk Idar pun nang idak. Mano Da Frankie, eh? Eh, sakik, Dar. Ah, labok ko duit, eh. Oh, model ko ha, Sabun. Apo cara deh? Idar nak piraun. Eh, piraun? Joto. Tu, Idar nak buek Da Frankie. Eh, bawa lah, eh. Nyo lah kawan lah, sorang kawan ni. Malah apo itu? Kanon ni deh. Ah, pai naon, naon. Tahun-tahun, oh, pai main-main. Urang apo kini? Eh. Babuka, new normal. Tu Idar nak pai lah. Oh, iyo. Foto ya? Jadi, molah. Idar ganti baju dulu ya. Jadi, ganti su ya. Eh, jadi. Dah, Sabun. Idar, lalok. Iyo, Sabun. Apo lah caro? Bos. Ha? Eh, mangapo je dek ka? Apo lah, ang? Ko den cari sadang mambuek alok ubek, alok ubek. Nyo apo? Surang nye, tu tapaso den mambuek surang. Nyo apo, Bos, ah? Apo lah, eh? Pak Jorong, ah, Pak Jorong nyolong oto. Pak Jorong, apo Pak Jorong oto, Mang? Eh, untuak panyonguak. Eh, jan salah inyo ni, ah. Eh. Ikua, ikua, tingga ku ikua dia tu, ah, ya. Jan mano deh tu je, inyo lah banyak nolong awak deh. Tolong lah. Eh. Mintak pitih ka nyo mah. Eh, aman awak ambo nyo galinyo. Mintak pitih ka nyo. Aman, aman, eh. Mintak banyak-banyak, Tek. Eh, tanang, eh. Nyo pai kano? Eh, pai manjanguk. Ah, pailah, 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 mintak pitih ka nyo mah. Lah, lah, yo, yo. Jan rancak kalu ni, ah. Yo, lambo, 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 manggayang, Tek. Ah, aman, aman. Contoh ajudan den urang. Ah, deh, deh. Iko kau tanyo urang, sia ajudan Da Frankie, ya? Deh. Nah, pailah. Lah. Pailah. Bobok, ya? Ya. Tingga surang, tingga surang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alai sehat ibu-ibu, ah? Alhamdulillah. Amin. Lah, kini kito dek lah corona PSBB lah abih namo lah. Ya. Jadi kito ka masuak ka era baru, new normal. Jadi kito untuk apo itu kito pai jalan-jalan kito kini ya. Ka mano? Pokok ka tompek nan yo bana paliang rancak di Lintau, di Suraja lah. Yo, balanjo kami situ, Pak Jorong. Tanang lanjo situ beko. Alhamdulillah lah kami mandapek Pak Jorong baru samo ko lah. Yo, yo bono elok. Yo bono elok. Kan lai bawa besi ya? Ah. Kami balanjo banyak-banyak lah, Pak Jorong. Frankie lai poi, Pak Jorong. Frankie nyo sakik, eh. Inyo nan banyak pitih. Yo. Weh, babuak ajudan. Lah, babuak ajudan, eh. Babuak ajudan. Ayolah, ayolah, Pak Jorong, lanjuik lah. Yo. Nah. Ah, pakai kito lai. Ah, iyolah, Pak Jorong. Kan barangkek kan kito badoa ngan, ya, Pak Jorong. Ah, badoa kito dulu. Iyolah. Lah, kito sabalum barangkek kito baco Fatihah lah. Iyo. Amin. Amin. Lah, kito pakai lai. Tapi sabalum barangkek, ko pakai masker, Om. Iyo. Kito, Bapak, kito, yo. Bajago je tu. Iyolah. Apo, apo, mangkek, Bun? Duduak mano duduak? Duduak mano duduak? Dah, teko lah, teko lah. Teko dah. Be, ikan godang ah, ikan godang. Rambut warna-warni bagai gulali, pernahkah kau mengira seperti apa bentuk air tanpa wadah? Pekan. Alun je deh. Ha. Pribadi yang mau mana? Ayolah. Jalan mau deh. Ikan nak lomba. Astagfirullah. Apo den induak rami ni deh? Egar Pak Jorong sungai. Nemu deh. Ah, cara tu ah. Eh, ah, mano ado? Pai lo, Mak, ubik Pak Jorong, kenek-kenek tapi mani dah. Lupo sini lo, Mak, alih. Nampak ya, aku deh. Mani cari ya, aku dah nampak. Mano gak ado Pak Jorong? Anyuik ya, Rak. Pai lo, Mak, ubik Pak Jorong, kinyang enek, eh. Lah, ibu-ibu. Ah. Tinggal makanan siko lo. Tu kan apo yang jalan, tapi jo coliak anak-anak ko, ayo beko anyuik ya. Balanjo nah, Pak Jorong. Bun. Eh, lanjo lah tu, Taufik mah, Wak. Ah, jan disuruah Pak Jorong, Wak, poi lai beko nyo pasti pai mancari tek saleha. Iyo. Indak, itu kami cuo kami. Itu jalan gitu, jalan gitu. Mangicuah kami, ya. Mangicuah kami, ya. Sudah main Pak Jorong, lah. Wah, kito apo kito? Jalan, Ken. Apo kan dicari situ, Pak Jorong? Si ancak tu foto-foto. Foto-foto tu masuk Instagram. Kami ado kamera. Pak Jorong jalan dulu. Kalau kami jalan dulu, pasti Pak Jorong icuah. Ambo nyak kemah lagi. Ah, kan ado rasonyo ni. Gaya Pak Jorong mah. Namun dia nunggu awak siko. Dak ado di kami, Bok, nunggu awak kami malah pai situ. Pasti yo Pak Jorong cari tek leha. Idan, mano tek leha je, yo cari tek leha lah. Dak ado, dak ado ambo cari. Ambo lah jadi ibu-ibu, ambo dak paralu, ambo lah dah. Iyo, dak ado, dak, ambo dak ado. Ambo macam masyarakat, masyarakat. Wih, wih, tu, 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 tek leha. Ado, tu, cie, sayo. Gue minta deh. Tadi buat awak ni lah. Apo, apo lo ya? Apo lo ya? Apo, apo lo ya? Jorong. Ko babuan duit duo eko ya leha dak babuan. Ambo cari leha. Apo leha? Ambo cari leha, ko ya lah babuan nasi leha. Apo tu leha sabono kan? Induak-induak sampai jongkek sajo. Kami, kami di baliak manulian Pak Jorong, kami warga Pak Jorong di Puo kamari dah. Kami makan-makan kami. Iyo. Iyo, nasi. Nah, nasi. Ambo mau nasi. Iyo. Ado ko yang jumbo kami, gato-gato. Dak ado kami gato-gato. Jadi, Ampun, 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 ampun. Pak Jorong, Pak Jorong, jalan kaki, apa? Ado kito lah, Pak Jorong. Induak-induak. Ko dak aja induak lah, Jorong lah. Lah. Dak bisa, dak bisa, dak bisa. Lah. Pak Jorong. Eh, baliak apo, Pak Jorong? Kami dak ado, dak ado, kami lu bafoto-foto bagai lai. Dak, dak, kami dak ka baliak doh. Kito siko itu aja. Yo. Kami lah bafoto-foto siko lu. Kalau Pak Jorong nak baliak, Pak Jorong, kami tunggu jabatan Pak Jorong. Ha. Kito liek Pak Jorong ni. Kami nak foto-foto siko. Kami nak bafoto-foto siko lu. Selfie-selfie. Ha. Kami dak. Dak, dak, dak. Kalau Pak Jorong nak baliak, Pak Jorong, kami tunggu jabatan Pak Jorong. Ha. Ha. Pantang. Mambosan. Kano saya. Nganyo. Kano saya. Nganyo. Apo jak ko baju gini ah? Awak kalau nganyo maro harus bantuak ko penampilan. Batua. Kalau pakai baju preman, awak ikan takuik. Iyo, iyo. Nah, kalau bantuak ko ikan sangko ikan awak, awak sadang mancaramah inyo. Oh. Ah, bakumpu-kumpu ikan rokek awak. Ko ya, guno ko ah. Ko batu-batu abang ko. Batu-batu tu, eh? Batu-batu abang ko. Eh, tu batu-batu. Berapa ada yang ikan ko? 40 kali nyo nampak nganyo, dapek ngecek. 40 kali nampak nganyo? 40 kali. Alah, alah. Iko di mano dak nanyek ka bawah dah, Yul. Dak sampai kanyang ka bawah dah. Dak sampai ka bawah tu. Dak sampai. Lolo ya. Patuik dapek neh, neh, ndeh. Awas, awas kaki abang ko. Awas kaki abang. Batu-batu abang. Batu-batu tadi? Batu-batu abang. Kanyo mano kanyo? Oh, iyo ko dah. Apo yo lai kanyo? Iko Belgia, Amerika, Afghanistan, Turki. Tabalik kanyo ko. Iyo, iyo, iyo. Kanyo. Kanyo batu iko. Batu-batu dak tu? Oh, bukan tu. Batu-batu beko. Apo tu? Ko ado umpan kini siko, ah. Umpan. Inyak, boy. Inyak. Sosek, sosek, den. Nampak balik kanyo. Bah. Bah. Mulai kanyo lah. Kanyo, ah. Pancing dulu. Amin. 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 Ah. Kanyo lai. Ah. Ambo baiku perak kau lah. Lah, ado lai. Kau coli lah, kan? Asa nanyek siko, nanyek siko. Wah, kita dah dapek ikan ka, bang? Dah dapek ikan ka? Weh, ikan makan. Ha, makan tu, ah. Makan ikan. Kau tu makan ikan, bang. Aku, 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 aku. Bangkik, bangkik, bangkik. Iko, iko. Bangkik, ajo, bangkik. Oh, tadi di kono. Pakai, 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 tadi. Eh, apo dah dapek, abang? Jangan galak. Apo dapek dah? Lang, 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 lang. Oh, iko yang kaduo den umpan kan. Kanyo gaji ado gratis ko lah. Gaji ado gratis. Ko bahayo kanyo. Eh, Afghanistan. Afghanistan ya. Eh, ha? Afghanistan ko agak salah. Yang pertamo ni tarompa apek tu. Eh, tu betul. Tapi bukan dari mana kan? Ah, yang kaduo kan ai. Lah kan. Oh, iko ado dek iko mah baru. Batu-batu jangan ke itu deh. Tuhan kayo. Kocen. Paling batu. Kocen batu, kocen. Betul kau tahu, eh? Betul tahu, eh? Betul kau tahu, eh? Awak tahu, eh? Kan makan kan? Ha, tu ah. Kan, sayang, I love you kan? Tu ah, tu ah. Ha, tu ah. Iu, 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 Ha. Den, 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 den. Iko hayo kan? Iko, Mang. Apo kau poi lah, tak je, Mang. Caro nak. Nan lain, Pak, den dah. Saruak dapek, ya. Tomo ikan lagi, Mang, ko. Oh, ya. Tomo ikan lagi. Nah, kito pakai cara lama lai, Pak, ye. Dok. Jurus Hokage nomo deh. Lagi, dok. Itu pasti deh. Dia tu kan nampak kami gini. Kan kami banyak macam ni makanan apa tu. Ah, nanya, nanya, nanya lu, Mak. Lai kanyu dah. Makan dah kanyu dah. Payah awak tu jadi elok. Ayo, mu. Eh, sabarlah kito, bisuak tapanan di Pak Jorong tu, ya. Picik basamo ka jadi gitu. Eh, samo, ya. Picik basamo. Banyak-banyak kan ketemu. Eh, cari Pak Jorong, eh, ikan yang mati keroncak, anu, mantan, eh. Ambo dak ado api, ambo topi tu nya. Eh, kalau di Pak Jorong tu basamo tu jo ibu Pak Jorong jo kami. Kami minta tolong foto ni, yang nunggu ni. Ya. Eh, salah, salah. Woi, wong buat foto je, ah. Eh, soto Pak Jorong tu. Eh, soto Pak Jorong, Neng. Ah, yang kita bawa kan, taruh foto lah. Eh, jangan, eh. Bocah kamera kami deh, eh. Iya. Ambil kami aja. Iya. Kamu ada. Ah, lanjut sana lah. Baliak tali tu. Yo. Lepas copet ni, Pak Jorong nak baliak. Baliak tu lagi lah, lah, lah. Dia nak bunuh kami, Pak Jorong. Tak ada apa, tak ada membuat, buat, ah. Itu kami kontak baliak tu, apa baliak? Pak Jorong, Pak Jorong, pandai lah, Pak Jorong. Oh, tidak, kita dibuat. Pak Jorong ngomong. Tak ada apa. Tak ada apa. Lai do bana, Dan. Tadi dah, Dan. Eh, lain, lain je lah, lain je lah. Ya, lain, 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 lain. Lai do bana, Dan. Lain, Sek. Apa ya, Sek? Ah, untuk nulis cinta dari hati awak. Sek pun kan pandai-pandai lo, eh. Eh, dah pranking kecil lu tobon lah. Eh, iyolah, Dan. Awak soto-soto lo ngenek darah. Eh, soto lah, lek. Eh, biasa tengah, lek. Tidak awak agak. Eh, ih, wah, lanjut tu lah. Ah, malah, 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 malah. Tolong bawa tas sudah kau dah. Aja, aja. Eh, tanang, tanang, ah. Awak kodok ke kau suruh pergi tu, ah. Apa kacamato kabel kita, Sek? Eh, pakai? Onde mandi. Malah, Sek. Sonjo impak aku, ah. Kolom, Sek. Eh, kacamato yo, ah. Malah, Sek. Kan pegangan tangan lo aja, Sek. Sek, Sek. Untung lu, ha. Alai. Oh, lama, Sek. Angek, Dan. Apo, Sek? Kau nak masuk mana? Eh, geser, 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 geser je. Kowik nan buncik nyo, Sek. Dompet ngaku tobel. Ko lanjo 2.000, 2.000 nyo, Sek. Eh, ku konyang bawik deh, tahan 2 hari deh. Buncik ko lo. Buncik ko ah. Hah, tan Pak Jorong malu ko kojek urang, eh. Mama lah kito kojek, Pak Jorong. Eh, Pak Jorong. Lah, lah, makan kue tu leh, makan kue tu leh. Makan kue. Dan, ambo dak ado punyo ibu-ibu dah. Dak ado lah. Makan kue tu, oke. Makan kue. Lah. Weh, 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 weh. Cuci dulu, Bang, cuci dulu, Bang, Bang, Bang. Aman, aman, aman. Bang, bang. Eh, ya, ya. Eh, alah. Lah, masuk, masuk. Ni, makan lomak. Acik lu, acik lu, acik lu. Cubo lu, cubo lu, cubo lu, acik lu. Eh, dia bamoso juo, dia bamoso juo ko ah. Ya. Beko sakik, dia bamoso sakik. Ya. Ha? Baru caliak lah. Mak. Mak. Alhamdulillah, Mak. Eh, jadi, anu sudah lah, beko sakik baru deh. Eh, dia bamoso yang sakik lah. Mak, dah. Mak. Mak. Mak, Mak. Lomak, Mak. Banjir! Banjir, ambiak kue awak dah. Yang banjir, banjir. Pegang, Bang. Lagi, lagi, Bang. Woi, woi, ka mano lagi? Alah, ilah. Eh, lah godang ko juo nyo, ibu-ibu, apo caro lai kah? Eh, tu apo ni, kue awak lalu lagi tonjol Pak Jorong ah. Yo, itulah, apo lai, nak mulai lah. Kito maju lah. Kamu kojo, kito kantang kau. Baliak dah lai. Makan, makan, makan. Makan, makan. Oke, sanak. Assalamualaikum, sanak. Oh, ikolah video kami yang berikutnya, sanak, yo. Dan kami dari Belakang Story mengucapkan banyak-banyak terima kasih yang telah mencapai subscriber kami dan lebih 1.000, sanak. Oke, sanak, ya. Masuk ke dalam tak? Baik. Ya, baik. Nek, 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 nek. Ambo kirim salam ka kaluarga ambo di Palembang, nan partamo Bono, suami ambo. Salam. Jang, Nek. Ah, ambo kirim salam ka Yupik di Madalita di Bangko dan kawan-kawan. Ambo kirim salam ka anak ambo Jakarta, Tia. Ya. Salam spesial untuk kawan ambo, Inan Yulina. Dadah, Inan, di Parung. Sehat, Inan. Semoga sehat selalu. Amin. Selanjutnya. Ambo kirim salam ka Rizky Effendi atau Eka, anak cucu Melek Intan, supaya sehat menanti adik barunya. Amin. Amin. Ambo kirim salam untuk ayah ambo dan keluarga di Kalimantan Singkawang. Sehat selalu. Amin. Sehat selalu, Wak. Selanjutnya, Upiak. Ambo untuk anak ambo di Palembang. Namo sia, namo anak sia? Pak. Pak. Kenapa? Selanjutnya. Ambo kirim salam untuk Yanti dan keluarga di Jakarta. Jakarta. Ambo kirim salam untuk suami ambo tercinta yang sedang bekerja, selalu untuk adik ambo di Pekanbaru. Amin. Adik. Next. Ah, ambo lah, ambo kirim salam untuk abang-abang ambo nan di Jakarta, adik ambo. Salam spesial dari kami di kampuang. Oke, sehat selalu. Ambo kirim salam untuk keluarga ambo yang ado di Jakarta, adik, kakak, keluarga. Semoga sehat selalu. Dah. Salam terakhir untuk Ida, ya. Nah, salam spesial untuk subscriber kito, Uda Levi Satrio di Lubuk Jantan. Semoga sehat selalu, Da. Makasih. Mulai dari Suleha, ya. Suleha mengucapkan terima kasih kepada seluruh ibu-ibu Ambo Sudo yang telah mensupport kami dan lokasi lah minum buah. Dan untuk lokasi di proyek Kandi. Itu aja, sanak. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.